วัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ leh teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law le. Hk'e k'o caˇ leh teˇ hkui naˇ naˇ teˇ g'aˇ k'o le neˇ hui caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ, kaˇ tcuhˇ yuˬ yehˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ chu teˇ maˇ hpehꞈ k'ai le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ zuhꞈ e sheˍ. Caˇ k'o teˇ pawˆ teˇ taˇ zuhꞈ e. Caˇ leh teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ e k'o k'ehˬ hpu kaꞈ uiˍ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ teˇ caˇ leh zuhꞈ e k'o k'ehˬ hpu kaꞈ uiˍ ve ceˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le oˬ, laˬ oˬ mehˍ. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ. Loꞈ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, choˬ paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ sheˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ haˉ meh a tcuhˉ na hoꞈ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma. A e lehˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'e k'ai le naˍ, neˇ mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ cehˬ aw le aw le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi naˆ hoꞈ ve yoˬ law mehˍ. Tcuhˉ naˆ hoꞈ ve law le. Haw kaꞈ haw jaˇ peuˬ e yaꞈ puiˉ haˉ chi. Haw jaˇ mehˍ, haw jaˇ, haw jaˇ. Aˬ miˍ awˬ g'euˆ tcuhˉ maˇ hpehꞈ law. Teˇ peuˬ gu va shaˍ le aˬ miˍ awˬ g'euˆ tcuhˉ. Hto haw jaˇ yaꞈ puiˉ maˇ hpehꞈ oˬ. Maˇ hpaw law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ oˬ law mehˍ yaꞈ puiˉ chi. Hto hto haw ve awˬ shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a le. Haw jaˇ haw leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh a haw leh a le yaꞈ puiˉ ngaˬ geh haw jaˇ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le haw ve peuˬ e yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ law mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ taˆ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ hpfuhˇ e ve veuꞈ a ve mehˍ le, aˉ poꞈ kaꞈ hpfuhˇ e. Le chi awˬ hk'aw ve, le hk'aw ve k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, 250 baꞈ. Hui ga k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 2024 hk'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le aˉ poꞈ te toˆ a ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve, chi ngaˬ vuiˬ a ve awˬ size S mehˍ laˇ, size S. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o maˇ zuhꞈ e sheˍ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ leh maˇ zuhꞈ e sheˍ k'o naˉ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Ok. กล้อง chi kaꞈ ngaˬ teˇ paˉ k'ai k'o yawˇ teˇ paˉ k'ai laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ hkui tawˆ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ awˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. Oˇ, hui hkiˬ liˇ maˍ hpawˇ k'o gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ, po htoˇ ngaˬ geh k'o haw ve suhˍ la yoˬ. Haw jaˇ, haw jaˇ hk'aˬ maˇ g'a leh, ca k'awꞈ g'uiˇ hpaw a ve mehˍ le, shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ le, loꞈ la leh awˬ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ, taˇ zuhꞈ e sheˍ. Le taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ, taˇ baˬ laˇ sheˍ naˉ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ awˬ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ teˇ ha leh k'awˇ chi nyiˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le, Facebook hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la awˬ le naˍ le, Facebook hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ aˉ poꞈ veuˬ mehˍ hk'e naˍ k'ai le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hkawꞈ ha leh hkawꞈ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Facebook fan page hpawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Shehˆ ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 22 nyi gaˬ peuˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu ha pa liꞈ htaꞈ nyi ve law k'o le, yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve law. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh, chaw paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ uˉ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chawˇ paˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ toˉ awˬ ha ehˉ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ teˇ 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 feu taˇ laˇ le. Maˇ kaˇ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve law k'o kaꞈ nyiˇ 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 feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve aˉ poꞈ heuˆ gaˇ hk'aˬ hk'e g'a te le ceˇ le message hpawˇ htaˆ laˬ mehˍ le. Feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le aˉ poꞈ. 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve 200 cawˬ ve yoˬ le. 100 law k'o k'awꞈ peꞈ cawˬ ve 350 le hpa maˇ shuˍ daꞈ. 200 100 law k'o chi ngaˬ vuiˬ a ve le k'awꞈ peꞈ chehˇ ve 350 baꞈ le, chaw 250 baꞈ le. K'awꞈ peꞈ cawˬ ve 350 baꞈ chi ve k'awꞈ peꞈ chehˇ ve 250 baꞈ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o le Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti nuˇ awˬ hui ma dui awˬ pfuhˇ veu laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ le aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o ca nyi vuiˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Size S te leh le 2XL hk'a gaˬ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi vuiˬ vuiˬ la mehˍ le. Teˇ hk'oˆ ve a ngaˬ vuiˬ a ve law k'o 250 baꞈ ceh yoˬ. Hk'e te leh awˬ k'awꞈ peꞈ cawˬ ve law k'o le 350 baꞈ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve law k'o le g'a ga vuiˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, nyiˇ hk'oˆ k'o 500 baꞈ naˉ le. Chi ve law k'o naˉ le hpfuhˇ ehˍ nawˇ ehˍ, hpfuhˇ ehˍ สีฟ้า le สีน้ำเงิน shehˆ สี te a ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ a ciˉ hk'oˆ saˍ naˍ laˇ ve le. Chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpu taˇ ca keu ve kaꞈ 100 hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ hkehˇ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi le yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ lehˬ, haw ve awˬ shaˉ yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, 40 องศา hk'a gaˬ kaꞈ taˆ la ve ceˇ. Po htoˇ haw jaˇ-oˬ ve mehˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 40 องศา hk'e taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw maˇ k'oˆ le ภาคอีสาน hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ law mehˍ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ law k'o i yaˍ law le 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ 10 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Ceˇ haiˇ tiˇ maˬ แม่ฮ่องสอน 10 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ law le. Hk'e te leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti ceˇ le 100 ve 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 100 ve 10 เปอร์เซ็นต์ hk'e ca cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ. 22 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ ca cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 28 nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ. 10% taˍ leh 20% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a haw laˇ k'o haw jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ le awˬ lawn k'o, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, ca naˬ ca gawˬ laˇ ve law k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ peu-eˬ la ve law mehˍ le. Tuꞈ hkanˍ jaˇ le naˍ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ naˬ maˇ gawˬ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, nyi hk'aˇ suhˍ kuiˬ cawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi cawˬ maˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ teˇ g'aˇ k'ai kaꞈ le, nyi hk'aˇ suhˍ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ hpawˇ miˇ ma baˬ daꞈ ve chaw heuˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˉ ve 16 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw baˬ daꞈ ve chi lehˬ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o yehˬ k'a ca ve chaw i k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ baˬ daꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ maˇ suhˍ le chaw yaˇ kaꞈ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ baˬ daꞈ e ve maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve 16 ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ ve naˉ, heuˆ daꞈ ve le จดทะเบียนสมรส k'oˆ ve chaw le heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, baˬ daꞈ law k'o le, ทะเบียนหย่า k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le, ทะเบียนหย่า k'oˆ ve baˬ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, peuˬ laˉ ve 16 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'awꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ baˬ daꞈ ve chaw teˇ laˬ shehˆ shehˆ ceh hk'e cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, baˬ daꞈ ve naˉ, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ le. Hk'e te leh le peuˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, baˬ daꞈ ve aꞈ le shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le, baˬ daꞈ ve maˇ jaˇ ve peuˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ chaw teˇ shehˉ awˇ meunˍ ceh hk'e baˬ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh baˬ daꞈ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti chaw le kuˇ hteꞈ hpehꞈ ve law ceˇ. Peuˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 17,635 ceh hk'e baˬ daꞈ ve ceˇ, kuˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o จังหวัดชลบุรี, naˍ baꞈ shehˆ le จังหวัดนครราชสีมา, naˍ baꞈ awˇ ระยอง, naˍ baꞈ ngaˇ สมุทรปราการ, naˍ baꞈ hkawꞈ จังหวัดปทุมธานี, naˍ baꞈ suhˍ le ขอนแก่น, naˍ baꞈ hiˉ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ le. Naˍ baꞈ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ naˍ baꞈ hiˉ gaˬ ve law mehˍ le, baˬ daꞈ maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ k'o kuˇ hteꞈ ceˇ le. Nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo baˬ daꞈ ve chi lehˬ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. G'a hteꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ le. Hk'e te leh a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ laˬ awˇ shehˉ ceh hk'e baˬ daꞈ ve law ceˇ le. A loˬ, baˬ daꞈ ve maˇ jaˇ law mehˍ le, heuˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ baˬ daꞈ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ ve law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ kaꞈ a loˬ loˬ, chaw kaꞈ g'uˇ e leh k'oˆ ma le. Hk'e taw taw kaꞈ te ve mvuhˇ awˬ le จังหวัดเพชรบุรี hpawˇ ceˇ, chaw teˇ g'aˇ le naˆ taˆ leh a shu awˬ moˍ k'o a shu awˬ bawˆ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ bawˆ pehˍ ve law mehˍ. Shehˆ g'aˇ naˬ leh nyiˇ g'aˇ bawˆ pehˍ awˬ ceˇ. Hk'e te leh liꞈ henˇ cawˇ Yeˍsuˆ deꞈ le awˬ paˇ awˬ kaꞈ dawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ loꞈ e leh le yuˬ ve naˉ le, yuˬ g'a awˬ toˉ k'o maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw hk'a paˍ chi teˇ g'aˇ chaw naˆ taˆ leh hk'e te bawˆ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. A shu awˬ moˍ kaꞈ a shu awˬ bawˆ ve le teˇ pawˆ teˇ le. Le a lo chi teˇ hkui หน่วยปฏิบัติการพิเศษ naˉ le loꞈ e leh mvuhˇ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo le chaw naˆ taˆ leh chaw hk'e te bawˆ toˇ ve htaꞈ loꞈ e leh yuˬ a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o a lo chaw yaˇ kaꞈ g'uˇ e ve leh le te te law k'o le chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh chaw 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 kaꞈ hk'e te bawˆ pehˍ ve, a shu awˬ moˍ kaꞈ hk'e te bawˆ k'ai ve ceˇ. Kawˆ jaˇ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o taˍ nyuꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ geh heꞈ ve yoˬ le. Chaw aꞈ toˇ maˇ g'a bawˆ pehˍ a heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh naˆ g'aˇ hteꞈ bawˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw le, Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ chaw aꞈ nyiˇ g'aˇ bawˆ pehˍ-oˬ ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o naˬ ve ceˇ. A loˬ le kawˆ jaˇ le. Naˆ chi kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ piˇ cawˇ ve k'oˆ ma le, naˍ mvuhˇ naˍ taw-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi le a shu kaꞈ naˆ cawˬ k'o a shu aꞈ bawˆ gaˇ kaꞈ bawˆ k'ai laˇ k'o, oˬ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ suhˍ kaꞈ a shaꞈ g'a suh ve le g'a naˬ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma haw ve htaꞈ pa taw, shu aꞈ taˇ ca k'oˆ guiˇ taˇ ca diˇ toˇ mehˍ le a mvuhˬ. Diˇ a dawˇ ve chaw a mvuhˬ shu naˆ suhˍ keu a laˇ k'o le chehˇ daꞈ chehˇ jeuˬ kaꞈ g'a suh la law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te cawˇ law le kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ pa awˬ kuiˬ lo hk'a biˇ cawˬ zuhˇ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a lo maˇ le k'oˆ ve a naˍ naˍ buiˬ chi kaꞈ chaw yaˇ geh teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le chi teˇ hkui le naˍ hk'awˇ hk'aw hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ce k'oˆ ma le, โพรงจมูก k'oˆ ve naˉ le naˍ hk'awˇ hk'aw hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le gawˬ-e teˇ hk'awˇ laˬ ve teˇ a naˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ le a naˍ chi kaꞈ naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ hpehꞈ ve law ceˇ maˇ le a naˍ. Chi hk'e te mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ pehˉ k'ai puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, tehꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo le awˬ kaˍ awˬ nu maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ naˉ le haˆ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le, haˆ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaꞈ oˇ kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ ca hpehꞈ la puiˉ jaˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca chaꞈ nyi chehˇ mehˍ le. Taˍ hpehꞈ geh heꞈ htaˇ kaꞈ haˆ tehꞈ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ maˇ tehꞈ nyi maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ naˍ buiˬ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca pehˉ k'ai a laˇ k'o naˉ le ngaˬ hui awˬ to htawˇ g'a suh la ve yoˬ le. Suh ve awˬ a shaꞈ maˇ peu eˬ heꞈ kaꞈ le a naˍ htaꞈ pa taw neˇ hui awˬ to g'a suh la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ cawˬ ve law k'oˆ ma le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี hpaw piˇ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le บัญชีม้า k'oˆ ve le ซิมโทรศัพท์ kaꞈ shu aꞈ hpaw piˇ maˇ hpehꞈ law le. Hk'e te leh awˬ chi le บัญชีม้า k'oˆ ve naˉ le ธนาคาร ve บัญชี teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ ca hpaw piˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve taˇ te mehˍ le. Shu hpu laˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve law k'o neˇ hui htawnˍ hk'aw g'a chehˇ la ve yoˬ. บัญชีม้า hpaw ve lehˬ le htawnˍ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh hpu kaꞈ shehˆ shehˆ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ le. Le a lo kawˆ jaˇ law mehˍ le muiˉ hpu kaꞈ maˇ law le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le ngaˬ hui ve ซิมโทรศัพท์ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui ve awˬ meh neˇ hui ve บัตรประชาชน te leh shu aꞈ hpaw piˇ ve kaꞈ taˇ te mehˍ le. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le shu aꞈ hpaw piˇ ve kaꞈ taˇ te mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. ธนาคาร บัญชี hpaw leh le shu aꞈ hpaw piˇ ve naˉ chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ g'a te ceˇ mehˍ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ g'a te ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ law k'oˆ loˬ naˉ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu k'awꞈ caˉ leh รัฐบาล k'awꞈ ga laˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui jeˬ cheˆ taˍ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ k'oˆ cheˆ a ve cawˬ ve law mehˍ le. 5 ha pa te leh 8 ha pa hk'a gaˬ ceˇ, chi hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu รัฐบาล g'a ga kaˍ laˇ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le. รัฐบาล aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu le g'a ga laˇ ve law k'o, ngaˬ hui haw ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ haw ve mehˍ le. Aˬ miˍ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ maˇ ve le, haw jaˇ laˇ k'o ngaˬ hui hpaˆ lo hpaw eh teˇ hpaˍ hpaw law k'o le, aˬ miˍ hpu kaꞈ g'aˇ hteꞈ peuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ aˬ miˍ hpu teˇ hpaˍ taˆ ve mehˍ le. Haw ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, รัฐบาล kaꞈ aˬ miˍ hpu g'a ga k'awꞈ kaˍ laˇ sheˍ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ law k'o nawˬ Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ teˇ kuiˬ nawˬ hoꞈ maˍ deuˬ hk'aˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ. Hk'e te leh aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw k'o nawˬ kaꞈ ca yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ chehˇ haˍ laˇ ve le, chi teˇ nyi nyi gaˬ awˬ mehˍ le awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ awˬ yanˇ yuˬ a shaˍ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.